Kedamtang Phaikuni niphai 27 arni, arni kangsam porphai 5 malom, Karbi Anglong District Youth Congress lapen Karbi Anglong District NSUI atum pen methang asai hem along Karbi Anglong pen Nagaland ahoi along kekim ponbom Battalion Training Center aphuthak pherangke amei kangni. Bangso pherangke amei along KADYC ameiphu Sukur Sing Kro pen kepachini pon ateng ke, Assam pen Nagaland ahoi Lahorijan along adui ahoi keraikomji pu amen pen State Sorkar lapen Central Sorkar pen Karbi Anglong Lahorijan along Battalion Training Center nangbilo. Bonta isi kemanghumeme alam abang ke Nagaland ahoi along kebi pon apillar pen chiri hini sose bikoksi lapu Karbi Anglong arlo anatthu labangso Battalion Training Center nangkekim rong ke isi kemanghumeme alam. Halabangso alongle kepangjok tekangkok ke Nagaland State aphansi kahodai tekang ma, mate KAAC pen akaprek asai angdeng keklemdamji aphansi labangso alongle kebi tekanglo pusi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan KADYC ameiphu pen karju padopon. Karbi Anglong arat atum, nelitum Karbi Anglong District Youth Congress ahin pen akehai Doctor Tuliram Ronghang CEM sir aphan nelitum isi lamthe kepachini mate karjudun kangtung je kedamtang both state Nagaland pen Assam state chedon pen isi dak battalion camp mate commando training center nangkebi, labang isi border protection pusi halaso ahut drone pen amep dolo, drone pen amep ateng pen kopi pusi non abang ke laso amep ateng pen keklem kedan na. Labangso amep along setame penang an alongle ke kepangjok pon do. Laso pen det pen aphi non Battalion Training Center kekimbom an apor setame chiri hini sose alongle kepangjok abang ke Nagaland asor atum aphan kahodai asonsi mandetlo. Akehai mate Team Karbi Anglong Autonomous Council charibom asorkar atum non amat tongsekot pen laso a-place along dam pen visit dam pen je laso alongle kopisi keklemji ma, lapen te Nagaland aphansi ketekang buplo ma pusi nelitum abang ke karjudunji mar kachinidun kangtung aphansi pini laso a-media heno ke vaidunlo. Bangso pherangke amei along KADYC ameiphu Sukur Sing Kro, dunmeiphu Roton Ingti, kongchunbang Samson Marak, KADNSUI ameiphu Saphat Terang atum chetongdunsi mesen pen pachunpon. Karbi Anglong along jitu laso Karbi Anglong pen Nagaland kachekroi alamsi commando camp kebi pu chingvai pen et aphi kopi pusi Karbi Anglong anat arlo thulang la, arlo anatsi camp abang birong ma. Danat chedai koi kebi abangsi keme ma pu ta aphrang latum chingvai et alam lo, bonta non abang ke Karbi Anglong arlo masi bithukok, bithukok aphi ta hala jitu Nagaland aphan longle kachetekang pu nang nanglo labang ke at least 1.5 kilometer bak do-i langbom. News report, Karbi Anglong Live.